Ramsongkor bisi division klaijak developer awo borong ganang Sunil Debormani nogno tangrinan bagai sini simna YTF bodol rok bai kai dol khai mililaino tini bin nogno tanglai tongo kai bini mokol rok bo hamya khunju rok bo hamya kai te bini logi songbo kurikha kai bini kebo kurini bagai sing joto sini YTF mililai tini o developer awo bini nog tanglai tongo khana khai complete ngai engkai sing saimano je bini kono bata rok bo yakho ga aboni ব্যবস্থা rok sing khairi tongo te nok bo khnani bising complete ngai te bini nokla rok bo sini YTF rok bo tini sap khailaijak khana bo te poriskar khai sing bono riwiri nei o new year ni kaisa gift hisabe khorosa borok sukjai yang tomajarawo chini bubagra ni warriors chini bubagra jehetu joto lukorokno chubanan bagui singno yapri sedi hin sajagwa sing abon bagui bono khabai kubai tini chubalai tongo ta hambai